Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Okey, kali ni kita sambung lagi video kita. Video kali ni saya nak buat video tentang indicator sikit. A little bit review tentang semua indikator yang ada. Kalau you download you punya MT4, biasanya you akan nampak lah semua indikator-indikator yang ada dekat sini. This is all standard. You ada trend, you ada moving average, you ada Ichimoku, you ada macam-macam, you ada oscillators, you ada volume, you ada Bill Williams, everything. But mostly indikator yang ada kat sini adalah menggunakan moving average. Moving average tu maksudnya apa dia? Let's suppose saya masukkan moving average. Okay, moving average standard 14. Standard 14 saya letak kat sini, klik OK, and then you nampak kat sini. Untuk daily ni yang merah ni adalah moving average 14. Apa maksud 14? 14 ni maksudnya kalau saya klik right hand click kat sini, right hand click dekat this chart, period 14, maksudnya dia akan ambil data setiap 14 candlestick dan dijadikan data tersebut dicampurkan semua sekali selama macam katakan ni setiap daily. Kalau ni D1 daily, maksudnya setiap candlestick daily ni 14 candlestick campur semua and then dia bagi 14. So dapatlah average. And then MA method ni kalau you tengok ada yang simple. Kalau you tengok simple dia berubah. Dia berubah sikit. Kalau ada yang exponential, itu semua dia macam cakap cara dia kira that moving average. Let's suppose saya pakai exponential. And then apply to what? Maksudnya close, open, high, low. Maksudnya data yang dia ambil tu adalah bergantung ataupun panggil apa maksudnya dia ambil daripada harga price ke, harga close ke, harga open ke, harga apa ke, ataupun median price dia bagi dua ke apa. Itu semua formula. Let's suppose kita pilih close je lah. So you dapat kat sini. Indikator ni adalah sebagai orang cakap penunjuk untuk contoh macam moving average. Kalau you tengok daily kat sini, kita boleh gunakan indikator ni sebagai tanda trend. Ataupun kalau contoh tengok contoh macam dekat sini, price berada di atas MA14, so maksudnya tengah uptrend, you buy saja. Maksudnya indikator dekat bawah, price dekat atas, so you buy saja, you buy. Macam dekat sini dia dah cross, dia dah berada di bawah, you cari sell saja. Macam sini dia dah cross atas, you cari buy balik. Macam in this case dia dah cross ke bawah, so kita cari sell saja. Maksudnya maybe kemungkinan bahawa start downtrend, maksudnya trend dah berubah daripada uptrend kepada downtrend. Itu adalah moving average ataupun average moving ataupun indicator moving average. Dan majority indicators yang ada dekat dalam ni semua menggunakan moving average, cuma cara calculation dia mungkin berbeza. The only thing, kalau saya bagi tips, untuk you gunakan moving average ataupun gunakan indicator ni sebagai panduan saja, tak boleh gunakan sebagai entry. Maksudnya panduan nak cari buy ke, nak cari sell ke, tengah uptrend ke, tengah downtrend ke. Contohnya macam EU ni maybe tengah downtrend daily. Kelemahan indikator ni adalah bila dia sentiasa berubah-ubah. Contohnya dekat daily, kalau you tengok daily kat sini, price berada di bawah MA14, so maksudnya tengah downtrend. Tapi bila you tukar H4, yes, dia dah berada di bawah. Kalau you tukar H1, dia dah terapat sekejap dekat bawah, sekejap dekat atas, sekejap ke bawah, sekejap ke atas. Kalau you tengok time frame kecil, lagi dia serabut. Maksudnya kalau saya tukar kat sini, ambil properties daripada exponential, daripada simple, still benda yang sama. Maksudnya dia sekejap ke atas, sekejap ke bawah, sekejap ke atas. So nasihat saya, candlestick ni satu lagi dia repaint bang, dia bertukar-tukar. Let's suppose saya letak satu indikator apa kat sini dia akan bertukar. Maksudnya sekejap bermula dia keluar signal buy, tiba-tiba dia bertukar pula jadi signal sell. Kau baru tengah sell, tiba-tiba price dah naik balik. So bahaya sikit kalau kita gunakan sebagai indikator, kena a lot of confirmation, kena banyak cara gunakan confirmation. So macam in this case Euro USD, H4 dia dah berada di bawah, so boleh sambung trend sell saja. Cari sell saja, price naik atas cari sell, price naik atas cari sell. Let's suppose katakan ada turun bawah sini, tiba-tiba price break ke atas, dia dah cross kita punya MA14 ni, so you boleh close you punya sell, tunggu dia mantul balik kat sini and then kita sambung buy. Okay, tapi kelemahan dia repaint. Even kalau ada satu lagi indicators yang dipanggil oscillators. Oscillators contohnya saya dah pakai MACD, MACD convergence. So yang ni kat bawah. Kalau yang indicators untuk yang atas, yang oscillators ni dia dekat bawah chart ni dia jadi macam oscillator. Dia berayun di antara high low. Di antara satu nilai, maybe biasanya daripada 0 sampai 100 ataupun a certain view.
Tetapi biasanya benda lah ni pun dia adalah mengikut moving average, sebab MACD ni dia adalah moving average convergent divergent. So you boleh tengok mana divergent. Contoh macam ni, price naik atas, sini dengan sini dia divergent, tapi dekat sini dia dah ke bawah. So ini dah jadi divergent, tapi dia tak turun juga, nampak tak? So bahayanya bila guna apa ni yang cakap indikator sebagai entry. Contoh dekat sini satu lagi kita ada divergence, sini naik ke atas lagi. Apa itu divergent, apa itu convergent? Convergent dengan divergent ni dia berbeza. Contohnya katakanlah saya bagi contoh, dekat sini high, sini dia buat higher high, dia buat naik ke atas, tetapi di moving average ni dekat MACD ni dia buat yang ni lebih tinggi daripada yang ni. Maksudnya kalau saya letak dalam ni, sini satu, sini satu, sini satu, you perhatikan puncak-puncak dah. So puncak-puncak dia tak sama. Yang ni buat lebih tinggi, yang ni, tapi yang ni dia buat lebih rendah. So ini dipanggil divergent. Divergence. Saya tulis ni lah, divergence. Divergence ni biasa adalah tanda-tanda pertukaran trend. Sini pun berlaku lagi another divergent. Nampak tak? Sini high, sini buat lower high, sini high, sini buat higher high. So pertukaran trend. Alright. Satu lagi adalah convergent. Convergent adalah sambung trend. Sambung trend ni maksudnya kalau you tengok dekat sini, di antara puncak sini dengan puncak sini yang kita marking tadi, dia naik ke atas, dan di sini you perhatikan, you markingkan sini sampai sini, lebih kurang dia buat benda yang sama. So ini dipanggil convergence. Maksudnya dia sama. Convergence. Okey. Maksudnya kalau dia buat higher high, convergence. Okey, convergence. So dekat sini dia buat higher high, tapi dekat sini mesti padam. Saya letak sini lah. Okey. Dia buat higher high convergence, sepatutnya dia price naik lagi sambung, tapi nampak tak dekat sini dia buat convergence, dia turun ke bawah. So dekat H1 dia buat convergence, dekat H4 dia buat divergence. So mana satu kita nak masuk? So itu yang masalah yang selalu berlaku di indicators, terutama bila you guna time frame kecil, M15 ataupun M5, lagi serabut dia punya indicators tu, lagi serabut. So indicators ni bagus hanya untuk time frame besar sebagai pemandu arah, ataupun kita cari trend, nak cari trend buy ke nak cari trend sell saja. Tapi nak entry, kita pakai satu indikator yang paling power dekat dunia, yang takkan berubah. Dia akan tetap setia. Let's suppose saya pakai template SND Masterclass, kita pakai kosong. Satu indicators yang tak akan repaint. Kalau repaint, saya boleh potong jari. Maksudnya potong jari lah. So contoh, indikator ni adalah price. The price itself adalah indikator terbaik. Maksudnya this is your price. Let's suppose this is your, biasanya dia dalam bentuk support and resistance lah. Price dekat sini lebih kurang berapa? 1.20121. Saya tulis kat sini lah, 1.20121. So kalau dekat daily, you tengok sini adalah time frame daily. Harga tertinggi adalah 1.20121. Kalau you tukar H4, you tukar kepada H4, ini adalah harga yang sama. Lebih kurang kat sini tadi. Kalau you boleh sharpkan lagi benda ni. So harga dia dekat 1.20102 lah, lebih kurang macam tu. So yang daily tadi 2012, 1.20102, 1.20102. Ini yang lebih tepat lah, lebih tepat kalau daily. You tengok 1.20102. So bila you tukar H4 sama juga, dia akan 1.20102. You tukar H1, dia akan sama juga. Mana dia pergi tadi? 1.20102. Dia tukar M30 pun dia sama juga, 1.20102. So dia tak repaint. So benda ni lah kita nak gunakan dalam kita punya analisis. That's why saya gunakan naked chart ataupun naked chart. Maksudnya kita gunakan price itself ataupun support resistance. Contohnya macam ni, significant resistance, tempat-tempat yang penting. Ini jadikan sebagai marking, kita punya marking, sebab dia tak berubah-ubah. Dia tak berubah-ubah. Macam kalau indikator selain moving average, dia berubah-ubah. Contohnya macam kalau you tengok tadi convergent divergent dekat, bila you tukar time frame dia berubah. Contohnya kalau saya buka moving average pun, time frame kecil dia dekat atas, time frame besar dia dekat bawah. So pening kepala you nak buat decision macam mana, nak buy ke nak sell, nak buy ke nak sell. So tapi kalau you pakai
price itself ataupun you pakai support and resistance sendiri, dia tak akan berubah kat situ. Dekat situlah dia akan stay whatever. Tak kira lah time frame mana sekalipun you pakai, dia akan tetap sama. So benda ni yang kita nak jadikan sebagai panduan untuk entry. Satu lagi, bila you pakai price itself, nanti kita akan belajar lebih detail di mana you akan boleh dapat entry sharp. Tak payah nak floating jauh-jauh, tak payah nak orang cakap nak pening-pening kepala. Contoh dekat sini saya bagi contoh supply zone and demand zone. Let's suppose saya ada satu supply zone kat sini, gunakan sini. Nanti kita akan belajar about supply zone lah. Kita just marking guna candlestick ni saja. Supply zone, kalau you tukar kepada time frame kecil, time frame besar, bagusnya di H1 ini adalah supply zone. Ini adalah supply zone. Kalau you tukar time frame kecil M30, you boleh kecilkan lagi you punya supply zone. Tadi dekat bawah ni you boleh naikkan atas lagi sampai atas. This is your supply zone. Okay, and then kalau you tukar time frame kecil lagi, you boleh kecilkan lagi you punya supply zone. Nanti kita akan belajar apa itu king. Kalau you tukar M5, you boleh kecilkan lagi you punya supply zone. So you punya supply zone dekat sini. Very nice. So lagi you kecilkan time frame, lagi boleh sharp entry. Maksudnya katakan you enter kat sini, you entry kat sini, sell at supply zone, sell at supply zone. So you punya stop loss dekat atas, stop loss SL atas ni, stop loss atas. So kalau you ukur mendalah ni daripada tempat you entry sampai you punya stop loss, lebih kurang dalam 8 pip dalam 10 pip, dalam 10 pip. So kalau you tukar H4 tadi, saya tukar balik H4, tak nampak dia punya supply zone, tukar kepada H1. Katakanlah saya nak letak stop loss dekat atas ni. Okey, saya tunjuk semula. Kalau H4, you akan zone supply zone dekat sini. Berpandukan this apa ni, candlestick yang biru ni, body. Bila price keluar ke bawah, dia naik atas, kita akan sell mengikut hukum supply and demand, di mana kita akan sell at supply zone. So kalau you entry just based pada supply zone sini, stop loss sampai atas lebih kurang dalam 15 pip. Okey. Tapi bila you kecilkan time frame, lagi kecil time frame lagi bagus. You boleh kecilkan you punya zone. So you punya risk boleh jadi lagi kecil. Kalau tadi sebelum ni stop loss adalah 15 pip, kali ni you kecilkan. Sini ada rally base ready, ada resistor, rally base ready, lepas tu ada supply zone, lepas tu ada king apa semua. You punya stop, you punya zone entry jadi lagi kecil, dan automatic you punya stop loss jadi lebih kecil. Kalau tadi 15 pip, sekarang dah jadi 10 pip, which is benda something yang kita boleh jaga. Maksud risk kita lagi kecil, lagi bagus. Kena stop loss tak ada hal, sebab stop loss kita kecil. Tapi you tengok dia punya reward dia. Reward dia sangat cantik, di mana kalau you sell, in case lah, kalau you sell kat atas ni, dia dah pergi berapa puluh pip lah. Stop loss tadi lebih kurang dalam 10 pip, and so far dia dah pergi dalam 200 pip, which is you akan dapat risk and reward yang lagi cantik. Lagi cantik. So itu bagusnya bila kita guna naked chart. Di sini kita ada support, di sini kita ada QMTR, ataupun which is nanti kita akan belajar apa tu QMTR. QMTR bersama dengan supply zone, drop base drop, di mana ni adalah zone entry kita. Zone entry kita. So just letak kotak saja daripada sini sampai atas. Stop loss macam biasa dekat atas stop loss ni. Kalau you entry dekat zone situ, kita tengok berapa stop loss kita. Entry dekat sini, stop loss dekat sini lebih kurang dalam 16 pip. Tapi kalau you kecilkan time frame, you buka pergi M30, you boleh kecilkan lagi you punya stop loss, boleh orang cakap, boleh fine tune lagi you punya entry, tukar pada M15. You boleh cari lagi supply zone supaya kita lebih relax. Atau you nampak sini ada support, price break ke bawah, which is kita akan belajar ni. So you punya supply zone ataupun you punya entry zone very small, kecil saja. You punya entry zone kat sini, stop loss lebih kurang dalam 8 pip. Stop loss lebih kurang dalam 8 pip. So and then you see dia trigger dekat this area, and you boleh dapat sharp entry and price turn. So something like that. Ni just contoh saja. Nanti kita akan belajar lebih detail macam mana nak entry dekat supply zone, macam mana nak entry guna advance punya setup, QM, QMTR, MPL, semua sekali, King Master, everything kita akan belajar. But ini adalah video tentang contoh macam mana orang cakap gunakan naked chart ataupun gunakan supply zone, demand zone, di mana kita boleh kecilkan risk kita dan mempunyai reward yang lebih besar berbanding kita menggunakan indikator yang moving average. So kelemahan moving average ni, dia you akan lagging, dia repaint, dia akan tukar macam-macam, dia boleh bertukar dan dia berubah-ubah. Tapi bila you pakai naked chart, once you dekat situlah kita nak. Maksudnya
tempat sini dekat sini lah kita nak cari. Dia takkan berubah-ubah. Itu the price itself is the best indicator. Support, resistance. This is all the best, orang cakap, indicator yang terbaik. So lepas ni kita akan belajar lebih detail macam mana nak gunakan atau macam mana nak entry menggunakan zone-zone king, zone-zone SNR, everything SND semua. So hingga bertemu kembali video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.